10th June 2024. So feel free and relax. The session is live on Parliament TV, Facebook, YouTube, and various media houses. Before we proceed, we'd like to know your preference. Do you want to communicate in Chichewa or English or Tumbuka? Thank you, Chair. I will communicate in Chichewa and some of English words. Thank you. Much obliged. Before we proceed, we will make formal introductions so that you know the members of the ad hoc committee, and then you'll be required to take oath. Can I have the formal introductions, please? Thank you very much, Honorable Chairperson. Good evening. I'm Ismail Nkumba, the MP for Blantyre City, Indira and the Malabada Nyambado constituency, and I'm a member of this ad hoc committee. Thank you. Good evening, Chair. My name is Mpatso Jones Boti. I'm a member of Parliament for Lilongwe Mude constituency. Thank you. Good evening, Chair. My name is Felix Njawala, member of Parliament, Mwanza Central constituency. Madzina bwino Chair. Dzina langa ndi Joshua Malango, MP wa Kudedza Kasina. Good evening, Chair. My name is Daides Moses Mbengo, MP for Ncheuzo Zimbai constituency. Thank you. Evening, Chair. My name is Mackenzie Chipalamoto Nkwazi, the member of Parliament for Nkatabe North, and I'm a member of this ad hoc committee. Thank you. Chair, my name is Savio Kafwafwa, member of Parliament for the Zamani constituency. Thank you. Chair, I'm Gilbert Konyongwa, Mulanje North constituency. Thank you. And Chair, my name is Dumisano Lindani, a member of Parliament for Zomba Tondwe constituency and a member of this ad hoc committee. Thank you. Evening, Chairperson. My name is James Mpunga. I represent the people of Zomba City South constituency, and I'm the Vice Chairperson of this committee. Representing Parliament Secretariat. Good evening, Chair. Representing Mr. Manzi, Deputy Clerk of Parliament, Ready Clerk. My name is Ephraim, my purple part of the Secretariat. Thank you. And I'm Walter Nyamelando Manda, the Chairman of the Ad hoc Committee, a Member of Parliament from Sanje Southwest. Ms. Nyondo, you've been called because you were occupying the position of Special Assistant responsible for media and communications. You obviously played a role in the communications and any preparations surrounding the trip to Ntongwa. You received summons. I'm sure you received the summons. So we'd like you to respond to the summons. Once you have responded to the summons, members will ask you questions. But before you respond to the summons, you have to take oath. So may I request Secretariat to administer the oath? I, Winnie Nyondo, do solemnly swear by the Almighty God that the evidence I shall give shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth. So help me God. Thank you. You're free to respond to the summons and why you're here, the role that you played. I don't know how you intend to do it. I'm not sure if you brought any written presentation or you just talk us through the points. You will advise us. Thank you, Chair and the committee. I'll just pick up some of the points and talk about it. My name is Winnie Nyondo, as how you have already said, the chair, the special assistant for the former Vice President, late Dr. Saulos Cross Chirima. Panalipa 9 June 2024, pamene narandila
call from the secretary of the vice president, Chimwemwe Kachikuo, kuti Winnie, tomorrow by 10 June, you are going to accompany Madam Mary Chirima kupita kumaliro alafu Kasambala kunkatabe. So go by road early in the morning. I said okay. So on the same 9 June, tinapita kwa airport kukalandira the late Dr. Saulos Close Chirima. Najambula tinabwerako. At night, Chimwemwe Kachikuo, the secretary to the VP, anatumiza message immediately magwirisa nchito for the communication on WhatsApp group where they were special assistants and the special advisor to the VP, that the vice president akupita kumaliro alafu Kasambala tomorrow in the morning. So on 10th, 4 a.m. we started off going to Nkatabe. We reached okay. We reached Mzuzu around past 8. When I reached Mzuzu, but before going to Mzuzu, I started communicating to the ADC of the VP, Chisomo Chimane, that we have started off. When going, nkati, mwina umamuza udati lipabuwa hapano, iye anani na atu upita church. Then when I reached Mzuzu, I even communicated kwa iyeyo, kuti tafika kumzuzu. Then around past 8, I think, kandi 20 past, kandi half past, the PS, Lucky Squese, called me. Winnie, where are you? I said, I'm in Mzuzu. Okay. If you're in Mzuzu, it's okay. Then, Madam Mary, ndiwa security, sana kwere na Odonia. Ndipo sana kwere na Odonia iweyo, from kumaliroko. Bwana akakala nkula kumaliro. Going back, iweyo nde utukakwera nao mu Donia, uzibwelera kulirongwe so that you cover the CO ya HE. I said, okay. And he said, the administration will call me to confirm that. Then later on, Mr. Alfred Nkoma called me, kuti Winnie, ukwera nao Donia from Mzuzu, coming back to Lirongwe so that nikapange cover ku airport. Then from there, we started off Tinalipa Mzuzu Hotel. We just, after some few minutes, then we started off going to Nkatabe. Titafika Nkatabe kuja. Timadikirira. The vice president should come and we start the program. Kena akatinamba from the assembly akuti tiambe program. Then this anayambe program. Nandi because the phone that I use, it was the same phone that I use for live streaming. It's the same phone. Imene ndima kulisa nchito mwina WhatsApp ndizina. So natenga phone kuti ndione message by WhatsApp kuti maybe before any communication. So I saw message from Chisomo Chimane that too much tablets. But before that, Chisomo, when we reached in Katabe, it was 18 minutes past 9, he managed Chisomo ananena kuti airborne now. Kunipanga communication. So after the airborne now, anaya nkankati mujauta, oh thank you. Pamene nene mamunza utafika kumzuzu chani anazayanka zimene zozo. So titafika ku Nkatabe pamene ndi maona message ya too much turbulence. But before the message ya too much turbulence, panabwera message uti thanks. Ndiya too much turbulence. Zonse zinabwerera limozi, zonse 10 minutes past 10. Yeah, thanks, 10 minutes past 10. Too much turbulence, 10 minutes past 10. Ineyo nango yanka kuti pepani
pepani wanga sana pange tiki kawiri anangopanga tiki kamosi. Then from there ine na sa phone yanga kuyamba live streaming. Napanga live streaming ija, there was no communication between anzanga ndi ine mango panga concentrate pa live streaming. After live streaming ija itamalizika amaliza mwambo kuti tupita kumanda. Ansembe ananena kuti pepani a vice president sabwera panopo tiye ndizipita kumanda. Nanyamuka paja kupita kumanda. Titafika kumanda ene ndisakudziwa china chilichonse. Titafika kumanda kuja ndoti mtembo ja sunabwere. Nati andionepo pa phone ma message. Then naona kuti ma missed calls alipo ambiri pa Anderson Mwakiro. He was calling me. And then naona me phone ija kutsegula ndi pamene nazaona kuti once you see this message please call me. Then I called him. Ati do you know kuti ndege ya bwana ako yasowa? Ine ndikuti ayi sindikudziwa china chilichonse. Then the time minute makambirana maliro aja atafika kumanda kuja. So nati ndikuyimbira tikayika maliro. Then titayika maliro ndi pamene timanyamuka asoko kakwera galimoto kubwerera. Tafika kunzuzu hotel kuja tinangopanga refreshment tinakumana ndi aje na Joshua Varela nanyamulana ifeso kupita ku searching. Then tapanga searching tinalowera mbali zingapo. Then from there it was I think entirely I'm not sure kweni koma it was usiku I think past 9 to 10 or past 10 every 10 imena nanena kuti ifeyo tibwerere tizipita ndi pamene ya secretary anapempha ku office kuti ifeyo tingabwerere kulilongo chifukwa choti abwana athu sitina apeze so timapempha nawo kuti mwina mutipase ko malo ogona so they gave us kuti tikagone ku Mzuzu hotel. In the other morning by 11 tinalawirira tinapita so kukapanga nawo search tinali magulu osiyana ine nali gulu lina yonse nali gulu lina tinayang'ana ndi pamene tinapeza bode koma the time imene timapeza bode kumene kuja tinali kuti kula asilikali alipo anthu alipo ena ndi ena ochepa koma analipo ochepa. Then from there tinapita ananyamula kumabwera kunoko kulilongo. Thank you, Chair. Thank you very much for that narration. Members will have follow-up questions just to seek clarification. There's Kasina. Chair, mundu kuti ndi fusiso mchichewa koma ndili mafuso angapo kuti mwina mai Winnie Nyondo akozo ndi ankhapo. Sindikudziwa poyamba message imene ya watu mbonimene mwatipatsa ma message yo kapena the chat mabweresa kuti you can submit it on record the conversation ya ino ndi Mr. Jimaneni mbonimene mwina mutipatsa the chat. Thank you, Honorable. Yes. Ndinao mboni umenewo. Chabwino. Munali kumaliro kumene munapanga live streaming. Ngati ndava bwino manena kuti amene analengeza pama maliro kuti a vice president sabwera ndi asembe mukunyamuka mupita kumanda. Kupatula asembe alipo so wina amene adalengeza pagulu kuti pamwambopo kuti a vice president safika so mambo kapena analengeza ndi asembe okhawa. Pamene po sindikukumbukira koma amene ndikukumbukira kwambiri ansembe. Chabwino. Lomaliza Chair. Mapita ko kayangana thupi tsiku la chiwiri munali madimo osiyana ndi makamba kuti bodi itapezeka panapezeka asilikali ndi anthu ena ochepa. Munali anthu ambiri kufika pa malopo kapena inu munafika kale anthu afika. Zikoma Honorable ife tinafika anthu atafika kale. Ndipo ngoti mtundu wa asilikali foi kumaye kuno tikati asilikali ena matenga polisi ngati asilikali bainera kati asilikali manena IMDF ndipo ngati mudapeza asilikali mtundu wa asilikali munenati amala defense force kapena mukamba polisi. Zikoma Honorable analipo onse a polisi plus MDF. Chair, that's all from the Zagasini.
Blantyre Malabada. Thank you very much, Chair. I would like a confirmation from Ms. Winnie Nyondo concerning the message that was sent to the forum that you had within your office. How many people were available on that forum? Is the forum still available? And is it possible to provide the contents of that forum to this committee? Number two, you have appeared several times in the testimonies depicting that the late Vice President was very fond of you. How would you describe your relationship with the late Vice President? Thank you very much, Chair. Proceed. Okay. Yes. Message yo forum yo ilipo sinapangidwa delete hai ilipo nditu. Message imene anapanga communicate a secretary. Which message? Yo titu pita a Vice President au pita kumaliro or which one? I think it was a message of, is it airborne? Something like that? Or another message that you as special assistants would communicate concerning the travel arrangements of the late Vice President? Thank you, Honorable. Message mene ya airborne near Thomas Tablas. It was me, between me and the late ADC Chisomo Chimaneni on Telegram. But communication from the office of the Vice President from the Secretary, it's for the whole of, it was for the whole of us. My special assistant plus advisor. Yes. You asked also about how I was working with him? How would you describe the relationship between you and the late Vice President? Thank you, Honorable. Kukira kwathu kwa ntchito ndiwo ndine. It was very good. Yes, that's what I can say. At North, and then there's a man. Thank you, Chair. Just one question. Can you remember, during the search, can you remember who called off the search? And it was at what time? For your remembrance, can you give us that time? And then who called off the search? Thank you. Thank you, Honorable. Anali msirikali. I can't remember if it was, but it was in police. Sanali wa army. Anali in police. So I can't remember his name or even the face to say kuti mina anali, but anali wa police nditu. And the time it was around past. Pamene ndi manena kuti it was before 11. It was before 11 o'clock p.m. Thank you. That's a man, and then Chair Johnson Vai. Zikoma kwambiri Mai Winnie Nyondo chifukwa chobwera ku komiti ino ndisachisoni kuti munaluza tonse tinaluza Vice President athu mnjira imeneyi. Ndimafuna ndidziwepo kameneka kanali koyamba inu kumalandira mauthenga kwa munthu oti ali mu ndege. Likatafunso limenelo Chair, ndifuse mafunso ena. Zikoma kwambiri Honorable. Kuyankha kwanga ndingayankhe chonchi. Sindine expert wa ma network. Also wa mndege. Ayi. Koma kunena kuti kulandira message mundege ndinena choncho. Tawi zina ineyo a Vice President akamaenda kuti muna wapita Blantyre mudonia muja ndimakwera nawo. Kaya wapita kunzuzu ndimakwera nawo. Ndei mapezeka zoti mwamba muja. Sometimes ndikalemba message pa WhatsApp, kandi Telegram, kandi Facebook ndatumiza. Simapanga go through. But maybe after some seconds, after some minutes, imapanga go through and umapezeka so eneso ndalandira ma message ena. So ndimene ndingayankhire zimene zozo.
Okay, ndikudziwa mwakwerapo mwina nina experience yanu pa ndege ya mtoto wa Donia. Nimafuna ndidziwe ngati experience imeneyo munayionaponso mu ndege zinazi ngati za Malawi Airlines, kuti muli mwamba mopanda wifi ya mu ndege koma ikuluka mumatha kulumikizana. Munakhalapo ndi ma experience yana ndikufuna musiyanitse pakati pa zimene munazoona zikuchitika mu Donia ndi zimene munazoona zikuchitika mu ndege zina. Thank you, Honorable. Ndanena kale kuti sindine expert wa network, sindimadzidziwa za network kuti zimayenda bwanji, ndiponso sindine wa mndege. Koma mene experience yanga ndapangira because Donia ija mina ndakwerapo if not katatu or mina kafolo. Kamati tapita Blantyre inachitika so the same. Kama tumiza message later on imapita ndimalandira some message kaya kunzuzi it was the same. Koma ya kuti mwina ndakwera Air Malawi Ethiopian ai nditumize message sifika unless ngati mwina ndanyamuka kuno ndafika Blantyre ndimalandira. Thank you. Funso langa lomaliza ndi mafuna ndidziwe poti inu ndi amene mwatsata kwambiri za media ndipo the late Vice President anakudalirani kwambiri za media. Munkufufuza kwanu aliponso wina we analandirapo message tsiku limenelo kuchoka mu ndege ipita kwa munthu wina? Just for your own information, we don't necessarily need kuti tizoti message inali yoti chani, koma did you know of any other people who had a similar communication from your point of view? Thank you. I end there, Chair. Thank you. Thank you, Honorable. Ankani mene yoyo mwina ikhala yondivutirapo because ineyo after ndalandira message ija I shared with the family. Now tumizira Joshua Valera. The same message now was also appears Lucky Squares kuti ndalandira izi. Ndezi kanakhala kuti kwina kwalandira akanandiuza so mwina koma popo no communication imene nalandirapo kuti ena aso analandira message ndilibe imene yoyo. Thank you. Cheo Zonzi and then Mwanza Central. Tathokoza kwambiri madamu pobwera madzulo ano zikoma kwambiri ndi funso limodzi makamaka munafotokoza kunena kuti katikati mwa mukusecha anadzayimitsa ndi munali ndi tugulu komanso mmata amene anayimitsa nali msilikali wa polisi ndesa munafotokoza chonje. Communication imene idabwera motani adakusonkhanitsa nonse ngati nsonkhano kuti bwerani tikhale malo amodzi idabwera motani popeza panali gulu and anthu analowera mosiyanasiyana zidayenda bwanji? Zikoma. Zikoma kwambiri Honorable. Kusonkhana kwathu kumene mmene timapangira because ena malowera uku ena timangokhala mwina tikutsatira gamoto ina ya polisi kumatsatira anthu kumapita uku nde pamene paja zimapezeka zoti chifukwa choti pa reply pa road block paja pa road block penipeni pambali apo pamene tinayima nde aliyense tikamachoka kuosecha amapezeka zoti amatiyimisa pamene paja tonse ndi timapezeka tikuyima pamene mwina zithotheka kuti ena anali asanabwere pamalo paja koma amene tinalipo nthawi imeneyi ndi mmene mawu ananena kuti tiyimire pompo kuti tiyambireso mawa. Zikoma. Mawalo muda ayamba nthawi yanji kapena kuti adanena kuti muyambiraso nthawi yanji andi zidayambika nthawi yanji? Zikoma kwambiri Honorable. Mama wao ifeyo gulu lathu limene tinali na Honorable Emile Chintu chimwemwe kachikuwo ndi driver amene amatiyendesa ku office tinafika ku 7 koma tinapeza kuti magulu ena alo akale mchire apita kukasaka chifukwa amagawa timafikira pa ground pamene nanyamukira mabode kumabwera ku Lilongwe kuno pamene paja chifukwa choti abwera anthu amango atenga kumapita kwina ndesi ndikudziwa kuti ena oyambirira enieni nthawi imene anayamba upanga search ndi nthawi yanji koma ifeyo tinafikapo 7 pamene paja. Zikoma kwambiri Honorable. Funso lomaliza Chair.
kutanthauza kuti mmene amalengeza kuchita code of the search sana nene nthawi yeniyeni yoti mukumaniraneso the following morning. That's so? Zikoma kwambiri onabo apo pomwe nanditha kunama sindikukumbukira. Zikoma kwambiri. Mwanza Central. Thank you very much, Chair. Madam Winnie, mukulongosola kwanu munanena kuti munafika pamalo munapeza pana anthu ochepa mtaimene pana malo angozi anapezeka pana anthu ochepa. Mangofuna kudziwa kuti anthu ochepa amenewa anali amagawo ati. Zikoma kwambiri onabo. Anthu ochepa amene mwina timaona kuti tikumazindikira ndi anthu oti titaonena kuti apolisi, aame, UTM ndi anthu ena oti sindikuwadziwa. Koma amene I was able to identify them, ndimapanga identify them through my uniform wao. Ame, polisi ndi UTM ndi ena anthu oti mwina titakuwadziwa. Zikoma kwambiri. Yep. Yeah. Mwina mungo lingalira inali nthawi yanji imene mafikayo komanso inali kuti malo adziwika kumene kapena kuti adziwika pakanthawi imene mafika pamenepo. Zikoma kwambiri onabo mmene nanenera poyamba paja kuti amagawa magulu timalowera uku ndi uku, so kufika pamalo paja zimakhala kuti awa afika mnthawi yawo, afika ndi gulu lawo, awa afika ndi gulu lawo. Ndezi mapezeka zoti pansewu patara pamene timakhotera upita kumalo kutawa kuja kungoziko panali anayikapo asilikali. Aliyense gamo tikamachoka kuti ngati abwerera za searching azilowera uko, akabwerera za searching azilowera kumeneko. Zikoma kwambiri ona. Yeah, Planta Malabada. Yeah. Thank you very much, Honorable Chair. Ms. Winnie Nyondo, you mentioned that you were live streaming the program for the funeral of the late Honorable Raf Kasambala. Do you still have copies of this program? Maybe somewhere, maybe on Facebook that we can refer to. Secondly, when you are searching for the VP, at this particular time, what was the security detail from your office doing? Did they initiate any search and rescue programs? Thank you. Thank you, Honorable. Pa Facebook mwina ngati ndingalowepo kupanga search, koma Facebook these days inayamba kuti ukapanga live streaming after 30 days imapanga delete zimachoka. Then maybe if I can go and look for it, if it's there. If it's not there, maybe napanga download, I need to go and see it. Yeah, security yaku office kwa OVP, they were also there. Timapangira remote searching. Thank you. Isakasena? Zikoma kwambiri Chair, ndimamvetsera mene makamba muja. Ndimafuna mutatiuzako Mayi Nyondo. Tsiku mene munakaseja nkubwerera zifukwa zimene anaperekera ndi kuti nyengo inali bwanji tsiku limene lolo mene mumakaseja makayang'ana ndege osatusaka nyengo inali bwanji andi funso lina lachiwiri. As a media person, I'm so much and very much sure you are familiar with top police faces. Nkhope za akuluakulu polisi mwina mazidziwa. Akwa Bambo Richard Luhanga madziwe? Thank you, Honorable. Yes, Richard Luhanga ni madziwa, he was there. Amene ankati mu siya search kuti tiyambira somawa anali Luhanga anali munthu wina.
chifukwa ena ananena kuti anali aluhanga azana atabwera ananena kuti is a commissioner from the north Mr. Luhanga ndiye ananena kuti tiyambira somawa. Can we confirm kapena you have a different evidence opinion? Ndi pamene mwina nditha unena kuti to confirm kuti anali Luhanga ndayiwala. Sindikudziwa kuti anali ndani koma ndanena kuti anali wa polisi. Simnamone nkhope? Nkhope nayiona koma mwina tinali anthu obalalika ndikale. So I cannot say kuti anali Luhanga. Mwina anali Luhanga kaya anali ndani sindikudziwa koma anali wa polisi. Thank you. Muna okay, chair pomaliza ngo kafuso lina lija khani ya nyengo ya tsumene ma panga call the session. Zikoma kwambiri. Nthawi imene timapanga search nthawi yo inali yosiyana ndi imene inalili mamawa because pamene ife timayenda mamawa a driver aso amachita kuvutika oyenda pakati amaonera ka line ka white kacha ndi kayero mkambali koma ya madzulo inali ko better off than panga compare ndi ya mamawa. Zikoma kwambiri. Lilongwe Mude. Thank you so much, Honorable Chairperson. My Winnie Nyondo. Ndiwafuna ndifuse fuso kuti panayi mudauzidwa kuti mupita ndi Madam Chilima by road kupita ku Maliro. Mukuuzidwa kumeneko ndekuti kumasonyeza kuti a vice president sapita nawo ku Maliro. Apita ndi a first lady Mai Chilima. Ndiye ndimafuna ndidziwe ngati mmaforamu mwanu mudakambidwako kuti programu ya sintha bwanji kuti Mai Chilima aja sitipita nawo by road vice president ndi amene akupita. Padali ukambirana kwina kuli konse pa nkhani imeneyi komanso kuti chifukwa chani ma program adasintha. Fuso loyamba limenelo. Fuso lachiwiri linonena kuti ndimafuna ndingomva kuti inuyo ndi Bambo Varela biko chifukwa Bambo Varela mukudziwa amene adayambira kufika pa malo angozi adali inuyo kapena mudakapeza Bambo Varela atafika kale. Zikoma kwambiri. Zikoma kwambiri aonabo. Kufika pa malopo siningakumbukire because it's like don't say tinali obalalika kuti anayambira ndani chanjani timangoona kuti mwina anthu afika pamalo pamene paja. Funso linali chamwati bwanji pepani. Palibe vuto yayi. Ndimafuna ufusa kunena kuti mudauzidwa kunena kuti mupita inuyo ndi Madam Chilima ku Maliro ndipo mugwiritsa ntchito galimoto. Koma kenako munadzamva kuti yayi a vice president akupita kenako inuyo mudanyamuka mamawa nkumapita ku Maliro. Ndiye mafusa kunena kuti kodi mmaforamu mwanu poti munali ndi foramu yanu imene mmakambirana kaya WhatsApp ndi zina zotero. Padali ukambirana kwina kuli konse kumene kudasonyeza kuti nchifukwa chani programu ina sintha kuti malo moti mupite ndi Mai Chilima vice president akupita. Padali ukambirana kwina kuli konse kapena padalibe. Zikoma kwambiri onabo. Mene nanenera kuti panaini kumamawa anatiuza kuti tupita ndi Madam Mary wa company Madam Mary upita kunkhatabe ku Maliro. Usiku ndi pamene anatiuza kuti a vice president akupita. Sana nene kuti Madam Mary sakupita anangoti so a vice president akutani akupita. Then a PS undiuza ineyo atandiimbira phone ndi amene ananena kuti Madam Mary sanabwere sanakwere nawo wa security sanakwere nawo. So ukoko wini ukwera ndi wa security mukwera muzibwerera limodzi. So pa forum pathu kunalibe zokambirana kuti ayi chanchani kunali chabe communication kuti a VP akupita ku Maliro alafu kasambala. Zikoma kwambiri. Athokoza kwambiri.
mwati ngufufuzabe pa nkhani imeneyo. Anabwera Sikwese amaso a Yesaya adafotokoza kuti munali pa ndandanda pa manifest kuti muuluka nawo ndege kupita ku Nzuzu. Zimenezi munkaziziwa munauzidwa? Azikoma kwambiri chair. Zimenezo zo sinauzidwe as communication kuti ine ndinali nawo kuti ndikwera ndege. Koma ndimangodikirira kuti mwina andiuza. That's why mama wati nangonyamuka kumapita. Ziko. Manena kuti mapanga live streaming ma program a former vice president. Komanso mapanga ma post. Kuti mukapanga ma live streaming ni mapanga post pa mapeji andani. Zikoma kwambira chair. Ndimapanga pa post pa page ya Winnie Nyondo. Ziko. Chimene simapangira post pa page ya vice president inalija? Zikoma kwambira chair. Pa page ya vice president amapanga ndi PRO Pitirani Phiri. Zikoma kwambira. Kusonyeza kuti inoyo yani naye kwambiri ku social media. Tinene choncho eh? Titautero nali wa media wa political. Ziko. Sono inuyo munapanga post nkhani ya turbulence pa page yanu madzulo atsiku la ngozi imfa itamveka. Ndizoona kapena zabodza? Zikoma kwambiri chair. Sinali zabodza sitsiku limene lolo ayi. Ziko. Koma munapanga post za turbulence? Zikoma kwambiri chair. After a day or 2 days, yes, napanga post ndineyo pa page yanga. Zikoma. Nde pali chifukwa chimene munachipangira delete post imeneyo. Chifukwa anthu inoyenda imene munatitsegula maso zoti kuli ngozi yachitika zifukwa zake mudazichula za turbulence. Nde anthu ambiri dala odabwa kuti message ija kuisakasaka pa page pano sili kuipeza. Padali chifukwa chimene munayipangira delete message imeneyi. Zikoma kwambira chair. Ndikumvato kwa inuyo kuti inapangidwa delete. Post manager ilipo mpaka pano. Kandi dzana lomwe ndimayiona ilipo. It's there. Zikoma kwambira. It's on your page? Yes, it's on my page. Okay. Secretary, can we verify this information? Atokoza kwambiri. Chifukwa cha kufotokoza mbali imene munagwira ndikupanga clarify my areas ena ndi ena. Anthu amaona ngati munapanga delete. Ndi mafuna tipange verify kuti inuyo munali close kwambiri kwa former vice president. Ndi sizimamveka bwino kuti munapanga delete message imene inali ya vice president. Mina magwira chito ndi makufuna timvetsese kuti message imene idakalipo kapena ayi. Ndi matisime kuti message imene idakalipo pa Facebook. Tilondoloza bwino kuti tiziwe tsarane zinaenda bwanji. Chair, nimangofuna ikapanga supplementary question ku statement mwapereka. Ndimangofuna mutatha ku mmene mumazindikirira inuyo ndikuziwa sinu katswiri wa ndege olo za ukatswiri wa zouluka choncho. Koma mmene ananena kuti too much turbulence poti ndi chizungu. Inuyo munayipanga interpret bwanji message iyo. Zikomo chair. Zikoma kwambiri. Honorable. Ineyo sinayitanthauzire mulimozi. Mene inalili ndi mene inalili. Mwachizungu mwamecho nalemba mwachizungu mene inalili. Kupanga post pa page ndi mapanga post mwakulira kwanga kuti mawu amene aja chisomo anandilankhula mawu awo. Chisomo kundilankhula, chisomo chimanene kundilankhula kunditumizira ma message. It was not the first time. Chisomo chimaneni ma programs onse a vice president akamanyamuka akamapita timapanga na communicate
kuti mwina ife tatsogola ngati ine sindili pa convoy mwina ndatsogola amandiuza tili mwakuti tili pakuti so timapangana communicate kuti ndizidziwa kuti ali pafupi kuti ine ndiyambe kugwira ntchito. Zikomo kwambiri. Yes, I will allow you to speak and then wind up with Zomba City South. Chair, while the Secretariat was verifying, I was of a view as part of submission, Mboni Irabange submit before this committee, as my first question is to provide to this committee the screenshot or that conversation of the actual messaging between her and Mr. Jimaneni, the late, and also I think she can screenshot today's date will show how he's going to screenshot the actual post and that should be part of submission of how witness testimony before the committee. I was proposing through the chair. Yeah, Zofonikira, I think the Banga Forum don't make a minute. Zomba City South. Zikomo kwambiri chair. Naneso ndiye chite join azinzanga hapo kuyamikirani Mai Nyondo chifukwa cha kubwera kuzaonekera ku committee ino. Funso langa lifananako ndi honorable akudedza Mayani kuti munandira uthenga ochokera kwa late Chimaneni ndipo anakufunsani kuti munautanthauzira bwanji. Ine ndikufuna kuziwa ngati akakanali koyamba kuti munthu amene mumagwira naye ntchito wachoka ali malo ngati amene aja ndege kukulemberani uthenga kufoni kwanu, kuti kanali koyamba kapena zakhala zikumachitikako mbuyomu. Munayankha kuti simungati kuchita interpolate koma ndimafuna ndingoziwa ngati chinali chisimo cha anthu amene mumagwira nawo ntchito kuti muna akayenda amatha kumakuponyerani mauthenga. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri honorable. Ndanena kale kuti sikanali koyamba. Ndipereke example imodzi. Ulendo wina bwana naenda pa ndege kuchoka ku Lilongwe kupita ku Karonga. Ineyo ulendo umene unaenda by road. Chimodzimodzi chisomo ankandilankhula. Tikunyamuka tili pakuti mpaka kukafika kuti ku Karonga sikanali koyamba. Nde honorable akudedza Malango ananena kuti kupanga mwina screenshot dedza Kasina nesi mati Malango Malango yes Malango chair please it's Malango amati ndipange screenshot the message the chat imene tinali nayo nde ndimati mwina pamene popo ndipemphe nawo kuti mwina olosoma expert ena olukandi ku secretariat aonetsetse chifukwa chakuti Telegram imasiyana ndi WhatsApp. Telegram ngati sunagwiritse for some time account ija imapangidwa delete. Ikapangidwa delete but when you go umazapezeka zoti machati onse alipo pacha kandi zithuzi zonse kachili chonse chimene mapanga from the beginning it's there. So musadabwe kuti mwina message number la mwina sikuoneka koma the message is there. Kandi zakale kale ngati mukufuna zakale za ma screenshot I will provide that, no problem. Thank you very much. Dr. Gozen Faja nthawi yanu imene munatipasa ndikuyankha mafunso onse. Nakufunsani funso la message imene munapanga post. Munanena kuti simunapanga post pa 10, munapanga post pa 13. So tikhatu kufufuza tionetsetse pa page pano kuti simunapanga post pa 10 pa tsiku la ngozi. Ngati zipezeke kuti mukunama matenga oath if parliament nkhani imene CDC anoti mwatinamiza
ndikufuna ndikuchenjezeni fuka ikoneka kuti munapanga post pa 13 June nde ndikumazifusa cholinga chopanga post chinthu pa 13 June ngozi itachitika kale yapangika chinali chani ndine mafuso ambiri koma ine imene ndikukumbukira inali pa 10 ngati ndikunama kafukufuku atuza koma ngati mukunama matenga oath ngani imene inde kuti tifufuza bwino mwinati muzayankhe mafuso ku polisi. Ndikuthokozeni chifukwa cha kuzipereka kwanu poyankha mafuso onse mwina mulini mawu ena omalizira amene mukufuna mutifotokozeni. Zikoma kwambiri chair ndi komiti yanu ndi media yonse. Zikoma kwambiri pondiyitana kuti ndizakhale nawo pamaso pano kufotokoza zimene mwina zimene zokhuzana ndi message imene ndinalandira. Ineyo ndikuti zikoma kwambiri ndilibe mawu amene mwina ndingawonjezere mwina ndingalankhuleso. Tathokoza zikoma.